Seo ceiste héindigh ón páipéir don tasamh Sóisearach fiche chathair agus Ardleibhéal máta tá gceist anseo. Tá 10 nóiméad againn chun an ceist seo aanamh. Ibrigh amach luach 2 lúda 3 cé cearnatha nuair atá cé cotharm le lúda 2. So tá píosa Ailgéabar le déanamh againn anseo. We have 2 lúda 3 cé cearnatha. Nuair atá cé cotharm le lúda 2, tá mé chun lúda 2 a chur isteach san áit sin. Now, caigemuid a bheith an cuairmach ar an uair a bhain nuair tagann sé seo suas. Mar braithn sé ar an slí a chuireann tú é isteach san uair a bhain. Más rud é go bhfuil sé in úsáid agat. So, tá is a gcuin ar fad, tá lúda 2 fáil lúda 2 nó lúda 2 cearnatha, caithfidh sé a bheith móda chathair. Agus uaireanta dearan an uair a bhain go bhfuil sé lúda chathair, muna bhfuil lúbíní in úsáid a gceart an sin. So, just bí cuairmach an seo agus aon ceist ar an cuarsa ina bhfuil sé sin ag teach suas, go bhfuil an freagra ceart in úsáid againn don píosa sin. So, we have 2 agus an sin lúda 3 fáil chathair. So, 2 lúda 2 beag nád againn an sin. An céad cuid eile, cuid B, Fachtóirigh PM móda 3p lúda M lúda 3 go hiomlán. So, tá méid tógáil faoin aire an sin go bhfuil ceithre terma againn. Níl aon rud commónta sna ceithre ceann dóibh. Tá rudaí commónta ann. So, tá P sa cé ceann agus an dara terma, tá M an sin, tá 3 an sin. Ní féidir lum rud amháin a bhaint amach ó gach terma. So, tá grúpáil a gceist an seo. Tá níos mó ná má bháin can é seo dhéanamh, but amá is fearlam ná an cearnóg seo a úsáid. Briste suas an is go mé na ceithre terma chuirste again. So we have PM, 3p, lúda M, lúda 3. Agus inis tá méid bheicint ar na céad gábosca an seo. Tá P ceann den a factory, nó an factor commónta is iarda, so chuir mé P an sin, beag M suas an sin, P buinte ó 3p, nó 3p rointe ar P, beag 3 suas an sin, M fá lúda hain, will give me lúda M, lúda hain fá 3, tá lúda 3 againn. So, ó brion sé de gach busca, so tá iscom go sé déanta I gceart an sin. So, tá na factory M móda 3 ón na gá terma ag an bór, agus P lúda hain ó na gá terma ar an taobh. Graf gach ceann den Éagothromóidí seo a leanas ar an Uimhirlíne tá tugtha. So, tá muid fécinn ar na sláán uimhreacha, nuair atá X mar bhall de Z, tá muid fécinn ar na uimhreacha aicinta, nuair atá X mar bhall de N, agus tá muid fécinn ar na réid uimhreacha, nuair atá X mar bhall de uair. So, an cé ceann, tá X níos lú ná 2. So, beag hain, nád, lúda hain, lúda 2, lúda 3, agus lúda 4 san uaireamh. Cur circle dúnta ar an líne go díreach san áta nó bhfuil na uimhreacha sin, ná chur an puinte thar an Uimhirlíne nó ar an uimhir é hain, agus bicínta go bhfuil na circle go léir dúnta mar sin, so dáthatha isteach. An cé ceann eile, we have X níos lú nó cotharm le 3, átain bhfuil X mar bhall den na uimhreacha aicinta. So, bí cuairmach an seo mar lena uimhreacha aicinta, níl nád san uaireamh agus is butain commónta é sin. Tá an lista duine ar uimhreacha aicinta sna táblaí comá, so do mar é go raibh tú géirí check dúbalta dhéanamh ar sin, bheadh tú an ann. So, nuair tá muid fécinn ar na uimhreacha, tá níos lú ná nó cotharm le 3, tá 3, 2 agus hain san uaireamh an sin. Agus sa 3 ceann an sin, we have X is níos mó ná 2 agus níos lú ná cotharm le 4. Átain bhfuil sé mar ball den a réid uimhreacha. So, níl 2 san uaireamh nó lúda 2 san uaireamh an sin. So, tá mé chun circle oscailta a chur ar an uimhir sin. Tá 4 san uaireamh, so tá mé chun circle dúnta a chur an sin. Agus an sin ar tá muid caint faoi na réid uimhreacha, tá muid caint faoi gach ile uimhir idir na gá uimhreacha sin. So, chuirfidh mé líne ar an líne sin. Car go bhfuil peann luí in úsáid againn, bí cinnte go bhfuil gach uimhir an soléir
Má tá botún déanta agat an sin is féidir leat é I dheisiú. Mar ní ba car go bhfuil a lehéad de maybe botú mar sin and then X3 or just rudí mar sin cura ar an ceist, mar ní bheith mu an ann sin a léamh chun é sin a ceartú. So má tuairlíonn sé go bhfuil botún déanta agat le peann, beidir bhain úsáid as pop ar breise, just chun bheith cinnte go bhfuil sé déanta I gceart. So spotí le haghaidh na slán uimhirge agus uimhirge aicinta agus an sin circle oscailte nó dúnta agus líne in úsáid goin le haghaidh na réid uimhirge an sin. Cuid D. Scríb an slán seo a leannas mar Codáin éinear sa form is siimplí. So scríb mé amach an ceist mar tá sé, we have 2x lúda dó haar 3 móda dó haar 2x móda dó. So an céad rud atá a dhéanamh agam, tá mé chun na gá ainmniúirí a thógáil an sin, iad sin occur ag an bun. So we have 3 fá 2x móda dó. Agus an sin tá méid fécinn ar an céad códán. Tá méid tar éis an uimhir ag an bun a ollrú fá 2x móda dó an sin. So tá méid chun an rud céine a dhéanamh ag an bór. So beidh 2x lúda dó fá 2x móda dó cur síos agam. Agus an sin tá móda idir na gá códán, so tá méid chun é cur an sin. Inis tá méid tar éis an 2x móda dó ag an bun a ollrú fá 3, so tá méid chun an rud céine a dhéanamh ag an bór suas an sin. So beidh sé dó fá 3. Inis tá méid chun gá crud is simplú, so we have 2x fá 2x, that's 2x cearnatha, 2x fá móda dó, lúda dó fá 2x, lúda dó fá móda dó, agus an sin dó fá 3, we get móda 6. Tá méid chun an 3 ollrú amach an sin, so we have 3 fá 2x, tá 2x a gcuin agus 3 fá dó, we get móda 6. Rocky mé raig ag simplú. Móda de x lúda de x sin chomh na nád. So we have 2x cearnatha, móda dó, haar 2x móda 6. Agus sin é.